Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Rohingya fuainne dhoilla bodhoilla zagattún video ókkol banar, kemottu banar, Saudi Arabottu banar, Malaysiattu banar, bolke Aikkafottún Rohingya fuainne banar. Añáttu saiyóre beci kúci lage, zettón niki Rohingya fuain ókkole dhoilla bodhoilla topicor uore video ókkol bana, technical partor uore video ókkol bana, motivational babote video ókkol bana, short story filmor video ókkol bana, Rohingya rosomi hánar babote, Rohingya rosomi cisbisor babote zettó mazé video ókkol bana, yá bade religious typeor video ókkol zettó bana, añáttu iín saiyóre beci kúci lage. Aijja eggúa reaction video dito aiccí de, video ibá completely different. Ibá óilde Rohingya rosomi hánar babote Aikkafottú eggúa fuaye video banaiye de, aijja eggúa noiya YouTuber yatoba noiya creator, kintu video ibá saiyóre beci kúci lage. Añára Rohingya rosomi hánare dahát dahátolla, añára Rohingya rosomi hánare mumikká loi zai dahátolla, añáttun beci kúci lage. Aijja bec hotá no hoiyóre ekku fuare video ibá saiyum, yá bade ludu fiça, goru gusso, sona but, fiyañzu zeto dhoilla daháiye hín beggúlun tuñí aññí loi borabor saiyum. Hái no failleyó at least kúci tákiyum. Aiyó tóile sai, bismillah. Video start gorí. Aññí eggúa first time video loi házir óiyi, ze video wá niki Arkan Vlog page ottí. Aññí dase aijja Arkan traditional food ókkolore banaiyóre hái daháiyum. Nize baze banaiyóre dahábo de Arkan traditional foods ókkol. Saiyó né? Ó, ludu fiça banai zar. Ín beggúlun ziín hána banar hín morotfuainne banadde no, yá kiyán kiyal raikká. Toi inore dase gusto loi háiyum de, guru gusto loi. Indin dase guru gusto. Indin loi ludu fiça loi favorite, indin loi háiyum de. Ar baze indin dase fainna sainna. Ibare añára Rohingya hotá ma fainna sainna buli hoi. Fainna sainna buli. Guru di bana de. Fainna sainna. Fainna sainna indin dase na joldi háiyum de. Ar baze ibá dase añárar maximum fried rice, sana but. Sana but to diba. Añárar hár Romzanor maze age loti bura buri ókkole hái zaiye de. Ei sana but dase nasta ibá. To ibá dase kensi fiça buli hoi ibare. Ibare kensir moton bole. Kensir moton de ne ken hoi no fari. Lekin ibare kensi fiça buli hoi. Mera rak di bana de. Najjol tajjol diriya. Beci moza óibo dikka lager, alhamdulillah. Ar zodi asé hái no sai, iftari time no de sallai. Mera rafo diye, najjol diye, héndilla dile ar hikka bola fiça hoó de ibá falla. Añáttu fosón lage fua ibár hotá hoó de torika híba. E bútore asé uggúa moris diya, bútore uggúa keñsa moris diya, alur sak. Híndilla asé, ibáre fiyañzu buli hoó. Ibá asé dhail loi banaiye de, hoó de bútore moris diya. To indin asé bini bát riya, bini bát in loi asé, e sana but loi háiyum de, niyai baze. Ar baze ibá asé chok chok buli hoó de riya, chok chok norom norom. Assalamu alaikum. Iftari goribar time óiye. Iftari gori. To iftari goribar agotti miça cis saito óiye. To uggúa fainna sainna hái na. Farna mahan gori háre. Ar baade chok chok. Meta asé rong song banaiye de. Nete loi. Chok chok ibá. Ar baade ibá asé kokse. Ibá asé re gusto zindin dahá zar. Ene asé guru gusto. Guru gusto loi banaiye de. Hái sai na. Luri fiça dikán no hono ba. To luri fiçar agotti ekká gori dui siri. Siri addó gujjum, tar baade ibáre ekká gori banai. Ekká gori banaile ekká gom diriya, cúndor gori loi toi. Zul tul ekká loi bori hái faijjum. Lai. Tar baade bismillah gori hái. Tar baade bini bát loi. Ibálla Sanabut loi. Ibálla bicí bon ikkat háile. Sanabut loi binibálla háile. Te last aigiyé óile kesi bira. Ibá na kesi bira bóle. Kesi nani gorí banai de tálla. Ibá last. Bicí moza. Super. Ar dui dila táke. Uggwá alur sak, uggwá peñazu. Eçé asé, bútotte moris diyé. Zal óibo. Alhamdulillah, bicí moza óiye. Tait ói giyé. Tar baade baki zedin asé endin, ecá bazar foribo de. Bicí moza óiye, aijja bicí, bicí fet tait ói giyé. Endin de asé, aijja hái de hái de, ar digar rimicá, rimicá óiye de asé, endin de asé añárar koumor traditional hána ókkol. Endin de asé zindigi bosór, ta kiyamot bór, basi táke fán, endilla hána ókkol, añárar koume hái fare fán buli. Ei rimicá nan loi, ei nasta iín aijja banai baze, hái giyé de, elatte. Añáttu nanan bicí fosón lage, zettót mazé niki híta hoó, aijjar hána wa hái de hái de kiyólla en hoilé, añárar koume sai fare fán, añárar koumor hána zibon bór tái zagói fán, honó beitta, honó uggwá maincé saito mone hoilé sai fare fán. Toi añárar rosmi sisori, añárar rosmi hánar zettót mazé añára kodor diyum, izzot diyum, bec maincóre deháballa acá goijjum, hótukkúnor mazé añárar ekkán añárar izzot ó, hé baade añárar hánare oinno maincé yó try goríballa, oinno maincé yó dekí fariballa ekkán ki faibo, mouka faibo. Hétolla añí fua ibáye goijjé de ham yíanoré bicí fosón lage. Héndilla hánar babute uggwá special hánar hoiyóre uggwá zettót mazé channel kúille hánanolla bicí kúci lager, bicí fosón lager. Héndilla zudún niki noiya noiya creator ókkol, different different ideas ókkol loiyóre, héndilla platform ókkolor mazé aibo, noiya noiya channel loi aibo. Añí hoóidde ki fuain hín beggúnore tuáñra support goró, taráre zettót mazé tuáñra support goríba, hótukkún mazé taráttu uggwá bol foida óibo, himmot foida óibo aró gorí zaballa. Ya fua ibáye hoibó de ki MS Aziz uddin mor video mazé reaction der, more bol der, hén hoiyóre tattún endilla video re sar mottún aró banaito mone hoibo, aró goitto mone hoibo. Yián ekkán bodda ki support. Toi hétar zibá niki channel or link asé, añí lamottú dim, tuáñra zaiyóre hétare follow gorí fariba. Video wa saiyó de hétolla beca beci cukriya. See you next time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا.